Kahit maliit. Whoops! Bawal. Shoot! Yeah! Ay, naku, sayang. Foul. Nabuto. Ha? Abay, oh, sa'yo. 20-21. Wala! Oops! Yun. Ayan ako. Oh. Shoot! Yan! Nagkaig yung pasa. Bilis ng pasa. Pwesto! 1 minute na lang eh. Uy, pwesto kayo. Pangalo pa lang yun. First ano pa lang. Yun! Oops! Daddy! Yun! Oops! Yun! Woo! Woo! Bola! Meron na. Agadala yan ng bola eh. Ano yun? Ilang quarter na? Second. Second pa lang. Hindi, ilang quarter na yan? First pa lang? Second. Time to shoot na. Shoot! Sayang. Yuli! Foul. Number 21. Baduria. Ba? Second personal foul. 13 foul. 31 seconds. Foul na naman. Huwag ka naman iyan.